Кӑҫалхи чемпионата ҫӗнӗлӗх нумай кӗртнӗ. Ҫамрӑксем 17 компетенципе тупӑшнӑ. Яшсемпе хӗрсем хӑйсене робототехникӑра, электроникӑра, апат пӗҫерес, тимӗр хӗртсе шӑратас, кӑмака тӑвас ӗҫре тӗрӗсленӗ. Шӑпах ҫак компетенцисенче тупӑшакансем кашни ҫул нумай. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫ профессийӗсен чемпионатне хутшӑнакансемпе видеоконференци мелӗпе калаҫрӗ. Конкурсра палӑрнӑ Чӑваш Енри экспертсене, вӑтам професси паракан 7 вӗрентӳ учрежденийӗн студенчӗсемпе вӗрентекенӗсене чысларӗҫ. Ӑмӑртура Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнӗ 3 ылтӑн, 2 кӗмӗл, 3 бронза медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Унсӑр пуҫне 12 яш-кӗрӗме профессионализмшӑн медальонсем парса чысланӑ. Ӑмӑртусенче ҫак юхӑм самай аталанса пынӑ май, паллах, ҫамрӑксен нумайрах та нумайрах интерес пулса пырать ҫак юхӑм патне. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ҫамрӑксем, паллах, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем, майсем ҫак хӑйӗн профессисене пурнӑҫа кӗртсе пымалли меслетсене ман шутпа тӗпчесе пурнӑҫа кӗртме вӗренсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак юхӑма, паллах, малалла самаях аталантармалла. Пирӗн Раҫҫей Федераци команди те тӗнчере те пӗрремӗш вырӑн йышӑнни ман шутпа пире те хавхалантарать, ҫамрӑксене те хавхалантарать тесе ӗненсе тӑратӑп эп. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, Чӑваш Республики правительстви ҫак юхӑма пӗтӗмӗшле пурнӑҫа кӗртсе пыма тивӗҫтерсе пыратпӑр. Мала та ҫавӑн пек шухӑшсемпех пурӑнатпӑр ӗнтӗ.